Los granos obtenidos de una planta llamada trenes son tostados y molidos usados para preparar infusiones. La mayoría de estos arbustos son de origen tropical. Las semillas de café son un fruto llamado cereza. A continuación, entramos al mundo de los arquetipos y clasificaremos algunas marcas de café colombiano y veremos qué arquetipo contiene cada uno. El café es el arquetipo del sabio. Tiene una actitud que cree en la importancia del conocimiento y el análisis del entorno para entender el mundo. Su objetivo es expandir el conocimiento y posicionarse como referencia. Su mayor temor es la ignorancia y el desconocimiento. Tiene muchos atributos, como quiere saber los que inspiran y la inteligencia de innovar. Buscan compartir constantemente la información y el conocimiento de su producto. Los colores que lo predominan son azul, rojo, gris. Sello rojo es el hombre común. Su actitud no demuestra ostentación, sino que busca una conexión a través de la empatía. Su objetivo es dar respuestas realistas a las necesidades y preocupaciones del día a día. Su mayor temor resultan ser marcas complicadas de entender. Su mensaje es igualdad de oportunidades para todos, igual que sus precios sean asequibles a la mayoría. Sus atributos son el realismo, la empatía y la sencillez. Su estrategia es basada en la empatía, en la igualdad, el sentido común y la confianza. Los colores que predominan son el rojo, el amarillo y el azul. Ducafé es el arquetipo del explorador. Su marca tiene una personalidad auténtica, libre, descarada, independiente y atrevida. Su objetivo es descubrir y explorar nuevos retos, experimentar el mundo a su manera, escapar del aburrimiento, reinventarse y sorprender continuamente. Su mayor temor es ser encasillado y quedarse estancado. Sus atributos son marcas que inspiran el deseo a la libertad, a la autenticidad, al atrevimiento, valentía y muchas veces al individualismo. Tiene el descaro y el inconformismo. Su estrategia está basada en sorprender y experimentar cosas nuevas, o en hacerlas de forma novedosa y diferente. Sus colores son rojo, verde, marrón y ocre.